Hambai, tini chini ADC mamani sal plus chini 2009 o Sorgiyo NC Khan ni netritwe 2009 o je bahai khe chini Tiprasa rokno mwthangnai hinwi tini alada raijo samani ADC area no salno. Omo hai kheno chwng tini taklai chwng Agartala o Uttor Gate to Raj Bhavan thangwi memorandum through Rajyopal ni hoite Chief Minister no chwng rohornai. Chwng oboni bagwi tini chini prai 40 ta moton gari tongo, kotor sikon. Tei chini borok thangna 1000 ni plus, 1000 ni slai kwbang. Chwng tabukbo chini gari short nang tongo, chwng teibo gari nang tongo, bike borok bo phai tongo, gari teibo nang tongo, chwng oboni bagwi jara chini phainai nokni samung khibiwi jara borokno taible hambai ebong sara Tripura rajyoni chini Tiprasa jara bonchito wng tongnai, borokno bo ang koinai je tini o rally o jotono phai manjak phainani bagwi, karon chwng sai mano jotono o jaga o Tiprasa rok bahai khe thwngjak tongkha. Chwng thangnai 25 bosor CPM amolo chwng sai mano jara National Party khainai rok Tiprasani bagwi mungsa khaiya. Norok kisu din swkang sai mankha na Delhi o thangwi sudu bwskangni ADC ni version o bahai khe khomota phainai o kokno sawi chini Tiprasa rokno khomota manwi pore se 125 amendment bill pass khaina pho direct fund rina pho. Chini kok kha boya. Chwng ADC area no chwng alada separate rajyo sano ebong Tripura rajyo joto Home Minister ni netritwe oro tini jotono sakhlai rikha je Bangladesh ni push back ma khainai jara illegal phainai rokno borok samani kintu jara jonojati khainai National Party ni jara Ganamukti Porishod khainai, Adibasi Congress khainai rok mungsa kok saya, kintu chwng tini o jaga o Tiprasa jara ancholik dol khai tongnai rok push back khainani bagwi chini Tripura rajyo o Tiprasa rok bahai khe mwthangnani bagwi andolon choli tongo, aboni bagwi chwng thangnai obo chini tabuk Tripura rajyo SIR khaijaknai thang tongo, kintu obono twi kwbangma chini rajyoni jara ancholik dol khainai chini IPFT party tini obono sai tongo, kintu onyanno National Party khainai rok mungsa kok saya. Aboni bagwi ang koinai chini sara Tripura rajyoni Tiprasa rokno chwng thangnani hwnkha hwnkhe aboni chini lama, chini dabi khai kwrwi, chini ektano dabi ADC area chwngno alada rajyo khai ridi, hai khe ba Bangladesh ni joto illegal phainai rokno push back khaidi, chini kok kha bono. Chwng taklai bo thangnai, tamo hwnmale 23 August Tripura rajyo phainai chwng, aboni bagwi chwng Agartala Uttor Gate to kami kachini saka, chwng tabuk bwskango hwnkhe chwng chini November last week ba December first week o chwng Delhi o thangwi Jantar Mantar abo suru chini Tripura hini ya sara India ni joto alada rajyo sannai borok jotono oro chwng ek khai NSNF soho khai chwng thangwi oro andolon khainai.